Halo, what's up everybody? Balik lagi bareng saya kita ya guys ya. Kita bakalan ngerakit PC nih. Oke, di sini kita udah ada item-item yang udah kita siapin guys ya. Sebenarnya ini upgrade aja, upgrade dari PC lama yang spek AMD seri Ryzen 3. Kita upgrade ke Ryzen 7 5800. Oke guys, langsung aja kita rakit guys ya. Oke, sekui. Oke guys, kita masuk ke part yang paling krusial ya. Ini motherboard sama prosesor kita rakit dulu. Oke, kita langsung ke bagian RAM ya, RAM. Kita masuk ke bagian RAM. Sini kita pakai Trident ya, guys ya. Kita kalian mau lihat keseksian nih. Wah, gokil ya guys ya. Sini kita pakai 8 GB 4 slot. Langsung pasang nih guys ya RAM-nya. Oke guys ya, udah sini RAM sama prosesornya udah kepasang. Terus kita lanjut pasang ini ya, pasang thermalnya. Kita pasang NZXT nya guys ya. Kita lepasin bracket dulu, bracket yang ini karena bakalan diganti sama bracket dari NZXT nya. Kita pasang SSD dulu guys, tadi kelupaan nih guys ya. Meanwhile. Oke guys, kita pindahin motherboardnya karena kalau dipasang cooler block dulu susah ya masangnya. Terus ada kendala tadi sedikit dari pemasangan. Untung dibantu para admin judi ini guys ya. Oke, kita pindahin dulu motherboardnya pasangin langsung ke ininya, ke casing. Oke guys, jadi kita udah berhasil ngerakitnya, install NZXT sama kipas yang di bagian atas ya. Untuk part selanjutnya kita bakalan masuk ke power supply. Ini power supply yang kita pakai dari si Sonic yang fokus. Ini udah seri gold ya guys ya. Nih. Kita langsung pasang aja guys ya. Oke guys, jadi kita udah selesai ngerakit PC-nya dan mantap kan ya, keren dong. Buat kalian yang mau tanya-tanya soal spek-speknya, ntar saya bakalan cantumin di deskripsi. Terus ada sedikit video sinematik yang bakalan kita kasih ya guys ya. Oke, terima kasih buat kalian yang sudah nontonin. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Segini aja videonya. Kita udah ngantuk ya dari
jam berapa tadinya recordingnya. Dari jam 11 sampai ini udah mau pagi ya guys ya. Oke, terima kasih buat kalian. Assalamualaikum.